No nii, tere ilusad laupäeva hommikut siit üllatavalt lumisest Tallinnast. Ma ei tea, kas teil mujal Eestimaa nurgas on ka, et meie siin siis Jüri ja mina Kristel. Et ma teen alguses natukene, te siin kogunete juba järjest, annan ülevaate, kuidas meil siis tänane see avastusreis siin välismaratonide rajal minema hakkab ja ka natuke tehniliselt, et kuidas küsimusi esitada, mis hetkel, kust, aga meil on nii suur rõõm, et te olete laupäeva hommikul siin meiega, üks ole? Ja ma ei tea, see tuli tõesti äge üllatus täna hommikul, et me räägime suusamaratonidest ja lumi tuli maha. No muidu oli kevade tunne. See oli aus emotsioon tegelikult. Nii, aga siit tuleb meil järjest inimesi veel juurde. Ehk siis täna meil on siis selline plaan, et me tõesti üritame jääda ka teile lubatud selle tunni aja vahemikku. Ja kõigepealt räägime siis natukene üldse World Opeti sarjast. Me näeme siit nimede seast, et teil on inimesi, kes on meiega juba käinud mingitel maratonidel, aga on ka väga palju uusi nimesid meie jaoks, nii et tere tulemast kõigile. Ja et kõigepealt anname siis ülevaate, Jüri annab World Opeti maratonide sarjast ja nendest maratonidest, kuhu meie siis järgmisel aastal, milliseid huvitavaid riike me külastamas uskadel lähme. Ja sinna, ma ei tea, kui te olete telefoni teel, et siis me sinna näitame ka slaide ja pilte, et me päriselt nagu saaks natuke kogeda seda, kuhu me reisime siis, et siis te telefonist saate ka neid vaadata samal ajal. Pärast seda osa me vaatame, kuhu me ajaliselt oleme jõudnud, et meil oli ka ju väike rõõmus üllatus, et nende inimeste vahel, kes meiega siia liitusid ja meid kuulama tulid, me loosime ka välja siis Sporttraveli suusajaki, et järgmisel talvel saaksite soojalt radadel tuisata ja siis meie väga toreda koostööpartneriga pikaajalisega Raul Ollega privaatse suusatreeningu, kui lumi jälle uuel hooajal maha tuleb. Ja meil on ka teile tegelikult täna väike üllatuskülaline varuks, kes meile endalegi oli eile üllatuseks, et see on ka siis pigem selles teises pooles, kui me jutustame. Siis küsimuste osas just tehniliselt poolelt, et kes ei ole varem, ilmselt väga paljud on Zoomiga kokku puutunud, kes ei ole, et siis all siin ekraani all ilmub teil selline riba, kui te liigute kursoriga sinna allapoole hiirega, et siin on chat kirjutatud ja siis teil avaneb paremal ääres, videoekraani ääres see chatbox ehk siis küsimuste kast, kuhu te saate kirjutada oma küsimusi ja ma väga paluksime, et te paneksite, seal on võimalus teil tegelikult kirjutada siis Jürile ja mulle otse või siis kõigile, et kui teil on mingeid küsimusi, siis kirjutage jooksvalt palun sinna just siis sellele kõigile vaatesse, et siis me näevad teised ka ja me vastame küsimustele siis lõpupoole. Et kõik küsimused saavad kindlasti vastatud, juhul kui me ei jõua kõike siin video kohtumise ajal, et siis me vastame neid lihtsalt hiljem järgi, et kindlasti kõik küsimused saavad vastatud. Ja samamoodi, mis me tahtsime julgustada ja ergutada, et need inimesed, kes siis on meiega juba käinud, et me võiksimegi tegelikult alustada, proovime seda küsimuste kasti kasutada, et julgelt, kes on meiega juba käinud, kirjutage, millistel maratonidel te olete käinud ja need, kes ei ole või puutuvad meiega kokku täiesti esimest korda ja ka kuulevad World Opeti maratonidest üsna põgusalt varem on kuulnud, siis palun kirjutage sinna, et kust te sellest webinarist üldse kuulsite ja siia jõudsite, et seda oleks ka tore teada. Nii et julgelt kasutage seda küsimuste boksi seal siis, mida ma tahaksin tehniliselt paluda, et kui te sisenesite, siis teie kaamera ja heli oli välja lülitatud, et palun ärge ka neid sisse lülitage, et siis me ei teki sellist mitmesti rääkivust siin selle kohtumise ajal. Nii, ja viimane info on siis see, et me ka salvestame seda, et pärast, kellelt, kui teil tõesti on planeeritud lastega ühine mingi liikumishetk või sõbraga, sõbrannaga, et siis ja peate varem millegi pärast ära minema, et siis me kindlasti saadame pärast ka selle salvestuse järgi, et millestki te ilma ei jää. Nii, aga mul on suur rõõm, mina olen käinud oma elus ainult 3 World Opeti maratonil, aga mul on suur rõõm anda nüüd au üle vestelda siin teiega Jürile, kes on tõesti tänase seisuga teinud 115 välismaratoni, et sinna sisse lähevad ka mõned mitte World Opeti maratonid, aga enamust neist on ikkagi World Opeti maratonid.
ja ma panen teile kohe, Jüri saab juba jutustama hakata, ma panen teile kohe need slaidid, millega me lendama hakkame ka siia ette. Nii, Jüri, sa võid hakata julgelt juba. Ja, tere ka minu poolt, et ma kõigepealt ikkagi räägiks paari sõnaga World Lopetist kui sellest suusasarjast, sellepärast et enamus meie suusamaratone ongi korraldatud nendele maratonidel, mis kuuluvad World Lopeti sarja. Sari ise algatati Uppsalas oli esimene koosolek 1978, 10. juuni. 9 maratoni olid siis World Lopeti sünni juures USA, Norra, Austria, Šveits, Soome, Saksamaa, Itaalia, Kanada, Rootsi. Et hetkel kuulub sarja 19 maratoni. Kas sa tahad, et ma panen ise edasi või sa paned ise? Ma panen ise siis, jah. Või pane sina. Nii et ma lihtsalt ütlen teile ära, meil on tõesti nii tore, me tegelikult armastame inimestega silmast silma kohtuda, aga see on esimene kord, kui meie proovisime ka sellist veebi teel lahendust, sest inimeste elu on ikkagi niivõrd kiire, et siis me ise ka siin veel natukene avastame seda, aga lähme siis sinu 19 maratoni, palun. Ja, et World Lopeti sarjas on see eesmärk või see tulemus, mida kõik tahavad saavutada, et saada World Lopeti masteriks. Sarjas on siis pikad maratonid ja lühikesed maratonid, ehk siis Gold Master ja Silver Master. Ja pärast seda, kui World Lopeti sari algas, juba 2. aastal sai 8 esimest inimest masteri tiitli kätte. Selleks peab sõitma 10 maratoni ja 1 nendest väljaspool Euroopat. Ja vaatame korra seda kaarti ka siis. Ja. Et me joonistasime teile siia, et kõige toredam ilmselt fakt on see, et ka meie armas... Jah, et Tartu maraton kuulub sarja, ta liitus sarjaga aastal 94 ja 95 aastal siis sõideti esimene Tartu maraton World Lopeti sarjas. Ja siis siin on meil kirjas kõik need maratonid, mis kuuluvad sarja. Ja need, kuhu me teeme järgmisel hooajal reise, need on siis mustalt trükitud. Ma räägiks iga maratoni kohta lühidalt ka paari sõnaga iseloomustada neid maratone, aga enne ma tahaks veel öelda seda, et 1000 elaniku kohta on Eestis kõige rohkem passiomanik, kõige rohkem mastereid. Et see tähendab tegelikult toredad, et kõikide nende inimeste seast eestlased on kõige rohkem sõitnud suuskadega ümber maailma. No eestlased on kõige suuremad fanatid. Jah, et kui te vaatate seda kaarti ka nüüd, et siis... Et aidake seda statistikat meil hoida. Ja, aidake hoida, aga tegelikult et Euroopa siseseid maratone on meil 12 ja Euroopa väliseid siis on 7 tükki. Ja võib-olla ka see, et nende mustade puhul on tore tegelikult öelda, et kuidas meie üldse iga-aastaselt maratone valime ja tegelikult World Lopeti maratoni tegijaid maailmas ongi ju 2 tükki. Et üks on Ameerika ettevõtte suuremaid, kes käivad. Sa mõtled tuuriaparaator? Ja meie, et neid rohkem tegelikult maailmas ei olegi, kes käivad niimoodi. Ja kuna Eestis asub ka ju World Lopeti peakontor, et siis see on ka meie... Ja, Tartus on World Lopeti peakontor. Alguses oli neil selline süsteem, et iga 2 aasta tagant vahetus peakontori asukoht. Aga kuna EPPAL ja Tartu tiim said nii hästi hakkama, siis keegi ei tahagi enam seda peakontorit enda juurde. Iga maratoni korraldaja juures oli 2 aastat, et ennem Tartut oli Marcialonga ja see läks Tartule üle ja nii ta ongi jäänud juba aastateks sinna. Ja tore, kui see niimoodi jääb, sest meil on World Lopetiga väga hea koostöö läbisaamine on väga hea. Ja kõik on rahul, kõik maratoni korraldajad on Tartu tööga rahul. Nüüd tervitused tartlastele, ma olen ise põlline tartlane ka, aga võib-olla ka see, et kuidas me need maratone iga-aastaselt valime tegelikult. Me valime populaarsuse järgi, kuhu iga aasta tahetakse minna, pluss lisaks sellele, et meil on oma kindel klientuur välja kujunenud aastatega ja inimesed ise ütlevad ka, et millist maratoni nad järgmine aasta sooviks sõita.
ja selle järgi olemegi valiku teinud, et ma räägiks siis lähemalt, hakkaks otsast minema siin. Ma lihtsalt korra lisan veel juurde, et on kindlad maratonid, kus me käime tegelikult aastast aastasse. No jah, siis seda ma räägingi, jah. Et Dolomitenlauf, Marcelonga ja kui seda listi vaadata, Vasalopet on need, kus me käime iga aasta, siis iga aasta me valime ühe, mis on väljaspool Euroopat või noh, õigemini isegi öelda vähemalt ühe, sest mõnikord juhtub ka rohkem. Aga et jah, et niimoodi me nende vahel siis seikleme, et me ükski aasta pole siiamaani veel kõiki korraga teinud. Aga palun, sa võid selle tutvustusega jätkata. Jah, tähendab veel korraks sellest Worldlopetist, et paljud on rääkinud seda, et kui nad on ostnud Worldlopeti passi ja teinud mõne maratoni, et siis see on saanud selliseks hobiks, millest enam nagu välja ei suuda tulla, et sihuke kogunemiskirg on tekkinud ja veel, noh, Kristjani lahkel loal ma räägiks veel paari sõnaga Worldlopetist. Ja palun, ma panen selle... Eestlased tahavad ennast alati võrrelda naabritega. Kogu statistikas Eesti on 8. kohal Norra järel ja meie järgi on Rootsi. Ja näiteks Eestis me armastame võrrelda lätlastega. Eestis on Worldlopeti mastereid rohkem, kui Lätis on passi omanikke. Et lätlastel ei ole lootustki meile järgi saada. Hästi, ma räägin nüüd maratonidest siis. Jah, sellest ma juba rääkisin, et üks maraton tuleb sõita teisel mandril ja see aeg ei ole piiratud. Te saate ise otsustada, mis järjekorras te teete, mis aastal te teete. Tähtis on need 10 maratoni ära teha. Ja arvestust peetakse eraldi siis lühikestel ja pikkadel distantsidel. Pikad on siis Gold Masterid ja lühikesed on Silver Masterid. Ja kui te vaatasite seda meie eelviimases kirjas saadetud intervjuud ka, kus olid siis rohkem ligi 10 osalist jaganud oma muljeid, sealhulgas ka Epp Paal, siis Worldlopeti eestvedaja, et siis seal ka, miks meil see danger ehk ettevaatust märkasin vahepeal oli naljaga, on see, et Jüri ise rääkis, et tema on kogunud, mis sa ütlesid, marke või? No marke jah. Ja, et kui vanasti koguti marke, siis nüüd see on tõesti geniaalne asi Worldlopetil välja töötatud, mis innustab inimesi nagu aastateks neid maratoni templeid siis koguma. Ja täpselt seal ma tsiteerin, oli siis Epu väide ka, et sellega tasub ettevaatlik olla, et see on natuke nagu hüstla otsa astumine, et kisub kaasa, et avastada ka uusi riike ja hoiab tegelikult trennirindel. Ja näed, siin on järgmisel on ka sinu need faktid, mis sa just ütlesid, et kui palju mastereid ja... Ja, et siin on kirjas, palju on üldse mastereid kogu maailmas ja palju on Eestis passiomanikud maailmas ja Eestis. Et päris suur number, kui vaadata peale. Need masterid 5734, need on nagu isikupõhised, et väga palju on selliseid inimesi, kes on mitmekordsed masterid. Et see, mis siin on, see on nagu kogu selle perioodi statistika kokkuvõttes. Nii, siis hakkame maratonidega pihta, et kalendriaasta esimene maraton toimub Hiinas, see on Vasalopet China. Ja seal me käisime sellel aastal, et see oli tõesti väga hästi organiseeritud, väga omapärane maraton, väga tore reis. Ja 2027 plaanime uuesti sama reisi teha. Jah, siin on näete teksti, et kõige rohkem on ümber maailma suusatanud eestlased, et sellest me juba rääkisime jah, et 1000 elaniku kohta on passiomanik ja mastereid Eestis kõige rohkem. Ja aga siin on meil üks huvitav mäng ka planeeritud, et mis te arvate, teeks selle, et pakkuge, see on väga tore, keegi ei saa valesti arvata, aga et tihti, mis see keskmine vanus on inimestel, kes käivad nii-öelda siis maratonidel? Ikkagi 40+. 40+, jah. Ja see on ka Eestis, eks, aga et mis te arvate, kes on, me võime öelda ära selle fakti, et kõige maailmas, kõige noorem siis Worldlopeti passi mäesteriks saaja, kes on siis 10 maratoni läbi teinud, asub Eestis, üks tüdruk. Et mis te arvate, mis see vanus on, mis on see kõige noorem? Et võite julgelt nüüd kirjutada meile ka siia, et mis te pakute?
et ma avan teile siit, kirjutage julgelt. Kas oskab keegi midagi pakkuda, mingi numbri? 24, võime öelda vihjeks natuke vähem. Et see on tegelikult päris pigem üllatus, on vihje. Veel vähem. 21 tuli siit, 18, veel läheb allapoole. Veel läheb allapoole ka 17, aga me oleme juba päris soojad 15. No nüüd on juba väga kuum. Peaaegu õige, jah. Väga kuum on 15, 16 ei läks külmema poole. Ehk siis minna natuke tagasi teisele poole ja 14, Triinu, aitäh sulle, 14-aastane neiu Eestist on jah see, kes saab siis sellel aastal Silver Masteriks, jah, et nii noor ei tohi veel pikka distantsi sõita, et siis vanemate loal lubatakse lühikest sõita. Jah, aga eestlased võivad igal juhul uhked olla. Ja. Võt, aga nii, nüüd maratonide juurde, mis siis meil päriselt teoks saavad järgmisel aastal ja kuhu on võimalus kaasa tulla? Jah, Dolomiiten Laufiga siis avame järgmise talvehooaja. Traditsiooniline Austria maraton. Ta toimub vastavalt lumeoludele, kas Obertiljachis või siis Lenzis. Et Obertiljach on kõikide laskesuusatajate lemmik treeningkeskus. Seal on kõrgust 1450 üle merepinna, et sellepärast nad seal tahavadki käia, et see on hea keskmäestiku laager, et seal oli kunagi Ole Einar Björndaneni teine kodu, et ta elas enamus ajast seal, kui ta oli tippsportlane. Ja nendel on hea distants, saate võtta lapsed kaasa, 5 kilomeetrit on kõigile tehtav, on 2 päeval võimalik sõita vaba või klassika, et see easy race on väga mõnus sükke lühike distants neile, kes võib-olla pikka ei taha sõita või kes tahavad lastele mingit rahvusvahelist suusakogemust anda. Kas see 5 läheb ka 20? Ei, 5 ei lähe vöödlapeti alla. 21 ja 42 lähevad, jah. Ja siis on meil teist aastat plaanis koos Rauliga teha suusalaager seal samas Dolomiiten Laufil Obertiljachis kohe pärast seda maratoni, siis me jääme sinna laagrisse kuni reedeni. Ja reedel liigume edasi Marcialongale. Et kes ei taha tulla sinna, need saavad koju tagasi tulla ja siis kes soovivad, siis tulevad meiega Marcialongale sealt Obertiljachist, ei ole üldse pikk maa. Marcialongat üldse peetakse kõige ilusamaks maratoniks, sellepärast, et see rada läheb läbi linnade ja külade, seal on kaasaelajaid nii rõdudel, akendel kui raja ääres. Ja nad on tõesti, Itaalia temperament on teada tuntud, et nad on väga temperamentsed kaasaelajad. Et see, mis puudutab suusasõitu, lisaks sellele on seal tüüpiline Itaalia köök, mida kõik kiidavad, ilus arhitektuur, tavaliselt on Alpi päike, nagu ka pildi pealt näete. Ja kui keegi kardab, et äkki on lumevaene talv, siis nendel on alati piisavalt kunstlund tehtud, et kogu rada saaks sõidetud, et Marcialonga ei ole kunagi ära jäänud lumepuudusel. Nii, edasi, järgmine on König-Ludwig-Lauf, nädal pärast Marcialongat. See on ka imeilus koht, minu hinnangul on ta kõige lihtsama profiiliga maraton, mis World sarja kuulub. Et Oberammergau on mega ilus oma värvitud majadega, kus on muinasjutu teemalised pildid seinte peal. Ja start on Ettalist, Ettal on ka tuntud, seal on Munga klooster, mis aastast 1500 millegiga juba tegutseb ja munkadel on oma veiniköök ja õlle ruulikoda ja tasub käia, et seal me oleme neid reise teinud alati niimoodi, et lisaks maratonidele oleks ka reisi sees ekskursioonid või mingid vaatamisväärsused, et külastame huvitavaid kohti. König-Ludwig-Laufi ajal me oleme käinud Neuensteini lossi vaatamas,
mis ei ole sealt toimumispaigast kaugel, et see oligi see kõige kuulsam loss, kus kuningas Ludwig elas, mille ta ehitas. Et see piirkond ongi see Ludwigiga seotud piirkond, et selle järgi on ka see maraton oma nime saanud. Võib-olla on aus ka lihtsalt öelda ära see, kuna siin on ka inimesi, kes sellel aastal tahtsid osaleda, et kui sa ütlesid Marcialonga kohta ja tegelikult ka Dolomiitenlauf, et ükski aastase probleemi ei ole, et Dolomiitenlaufil sa vist ütlesid, et sul on isegi pildid tehtud, et lumekuhjad on juba praegu olemas. Ja kunstlumi on tehtud juba valmis neil järgmiseks hooajaks. Et siis Kööning on tegelikult läbi aastate olnud selline piirkond, kus nemad teevad loodusliku lume pealt, eks? Jah, seal on looduskaitse ei luba teha kunstlund mingil põhjusel. Et jah, et siis tavaliselt on seal, see on maraton ilmselt selles sarjas, mis on võib-olla kõige rohkem jäänud just ära lumeolude tõttu, et lihtsalt teadmiseks, et sellistes olukordades jah, kindlasti peab olema ürituste puhul kaetud ka kindlustus enne reisi, et siis see ürituse ärajäämise kaitse just sellel põhjusel, et seal tõesti ega nad tihti kahjuks teatavad ka üsna viimasel hetkel, et see ei ole nii, et nad ütlevad sulle kuu aega enne, et jääb ära. Eks korraldajad soovivad viimase hetkeni, et äkki ilm muutub ja äkki ikkagi saavad teha. Ja, sest kõik need maratonid on ka tegelikult kohalike, siuke suur, tullakse kokku, tehakse pigem väikestes kohtades ju, et selles mõttes see on ka nagu meie alati näeme, et see on ka nagu kohaliku kultuuri tugev toetamine ja kaasaaitamine, et selles mõttes on nagu kahju, et neil nii on läinud, aga hoiame iga aasta püüdled, et saab sinna minna, sest see on väga eriline koht. Ja siin näete, et neil on ka 10 kilomeetrit, et see 10 kilomeetrit ei kuulu Worldlopeti sarja, et see on lihtsalt nende enda võistlus ja see ongi mõeldud ka noortele rohkem, et lapsed saavad seal sõita. Ja kohalik koostööpartner Tobias Angerer, endine tippsuusataja Saksa koondises, kes on ka MM-il ja olümpial medaleid saanud. Tema on see, kes neid lastesõite seal läbi viib ja isiklikult autasustab kõiki ja surub kätt kõigil lastel, et see on ka väga hea žest nende poolt, et nad on saanud sellise tuntud suusataja sinna endale koostööpartneriks. Nii edasi, Kanada-USA suusatuur. Jah, meil on järgmine aasta see plaanis ja siin on veel üksikuid kohti saada, et üllatus, et meil on juba üle 20 registreerunu. Et see on väga hea siuke reis, kus saab teha 2 maratoni nädalase vahega. Et Kanada maraton toimub praktiliselt nagu Ottavas, aga ta on teisel pool jõge, see on Quebeci provints, prantsuskeelne provints. Et Gatineau on selle linna nimi ja sealt on ka nimi Gatineau Lopet. Et selle raja kohta nii palju, et on nagu punktist A punkti B, et osad Worldlopeti maratonid ongi nagu, et sa alustad ja lõpetad ühes kohas, aga enamus on ikkagi punktist A punkti B. Ja profiililt ta ei ole väga keeruline, aga raske. See räägib praegu Kanada või? Gatineau'st, Kanadast. Ja ta ei ole osalejate arvult väga suur, sest Kanadas on ikkagi jäähoki on number 1 ja siis on uisutamine. Ja suusatamine, ta on tõusuteel jah, aga ega ta seal on ikkagi paar tuhat osalejat või alla selle isegi. Aga seda lihtsam on seal sõita ja eks see piirkond on ka teistsugune, Ottavas tasub käia, et näha ikkagi Kanada pealinna ja vaadata natukene ringi ja siis meil on, me alustame reisi New Yorgist, liigume Kanadasse ja siis Ottavast sõidame läbi Toronto, kus me teeme ka peatuse, ööbime Niagara joa, Niagara Falls on selline linn, ööbime seal, vaatame Niagara juga, sealt liigume edasi Chicagosse ja Chicagost siis American Birkebeineri toimumiskohta. See toimub Wisconsini osariigis, ta on Chicagost circa 700 kilomeetrit loode suunas ja see on tõesti väga suur üritus, seal on aastaid on olnud probleem, et kohad saavad ennem täis, kui
kui tahta kuu aega või 2 kuud ennem registreerida, et siis ei olegi enam vabu kohti. Et ta on ikkagi, USA-s on ta populaarne, seal käib palju välismaalasi, ta on huvitav rada, hästi korraldatud, 2 päeva võistlus, Käti-Nolopet on ka 2 päeva võistlus, et noh, korraga saabki 4 erinevat World Lopeti maratoni ära sõita ühe reisiga. Ja selle Ameerika Birkebeineri kohta veel nii palju, et selle American Birkebeineri idee algataja või asutaja Tony Wise oli ka see, kelle idee järgi sündis World Lopet. Ja see American Birkebeiner toimub seal Wisconsini osariigis, seal Haywardi piirkonnas, sellepärast, et seal on skandinaavlaste kogukond, kes norrakaid elab seal väga palju, kes kunagi emigreerusid Norrast USA-sse ja nemad algatasid selle ja sellest ka nimi Birkebeiner, sest nad võtsid eeskuju siis Norra Birkebeinerist, et see on jah, nagu Ameerika skandinaavlaste ellu kutsutud suusamaraton. Edasi on meil traditsiooniline Vasalopet, kus me igal aastal käime. Vaasalopetil on, meie paketi kuulub ka öömaraton, mis toimub reede öösel või reede õhtul hilja kell 7 on start pealampidega. Noh, nendel on ka pikemad öömaratoni distantsid, aga logistiliselt läheb see keerukaks, et me oleme valinud enda paketti 30 kilomeetri öömaraton, et see läheb ka Silver Masteri passi arvestusse. Et see on jah, tõesti vanim maraton, mis regulaarselt on toiminud. World Lopeti asutaja liige, noh, ma arvan, et Vaasalopetit on kuulnud ka need, kes ise ei suusata, et on ikkagi päris tuntud maraton kõigi eestlaste jaoks. Võib-olla ka läbi selle, et kes eestlastest selle võitnud on. Ja loomulikult kõik teavad seda, et Vaasalopeti võitja on Raul Olla aastal 2000. Et see tiitel jääb Rauli saatma eluks ajaks. Ja huvitav oli ka see, me just tulime, meie aastat lõpetab alati talvehooaega, siis maailma pikim suusamaraton 220 kilomeetrit Põhja-Rootsis, Jokkmokkis, jah, et me just tulime sealt ja seal oli meil kaasas, et kuna mina olen ka suusataja taustaga, aga seal oli kaasas Uno Leist, keda mina tegelikult ei teadnud, et ta oli ka nii tugeva koha Vaasal, mitmes koht ta oli? 5. koht, tegelikult eestlastest. Jah, ta on natukene vanem mees ja ta sõitis ennast liidukoondises ja siis liidukoondis sai Vaasalopetil osaleda, aga ta juhtis, aga liidukoondise treenerid ei andnud talle enam lõppu juua ja siis sest nad ei tahtnud, et eestlane võidaks. Ja siis ta, energiat jäi puudu natukene ja jäi 5. et paraku. No, tegelikult ka väga tugev märk ajalas. Ja loomulikult. Esimene eestlane, kes üldse sai Vaasal sõita nõuka ajal. Nii, siis edasi on meil plaanis Engadinile mineks, see on nädal pärast Vaasalopetit. See on tõesti imeelus koht. Engadin võib-olla, et ei ütlegi paljudele midagi, aga kindlasti te olete kuulnud Sankt Moritsit. Et see Sankt Morits on tuntud talispordikeskus, seal toimusid teised taliolümpiamängud aastal 1928, kui mälu ei peta. Et see on väga ilus maaliliste vaadetega piirkond, seal on väga palju talispordisündmuseid, just kaalukaid sündmuseid, mäesuusatamise maailmakarikaetapid, MM-id on seal toimunud. Sankt Moritsist on alguse saanud bobikelgutamine, seal on bobikelgurada, mida saab praegu iga harrastaja sõita või turist saab sõita koos kohaliku roolimehega, et üksinda kedagi alla ei lubata sealt. Et seal on avastamist palju ja see on maailma suurim vabatehnika maraton, aga World Lopeti maratonidel on niimoodi, et igal vabatehnika maratonil on alati ka klassika jälg raja ääres, et kes vabatehnikat ei soovi sõita või kes ei tunne ennast nii hästi, et võib vabalt ka klassika suusaga sõita, sest vabatehnika ongi vabalt valitud tehnika. See läheb siis arvesse ka ilusti, jah? Ja, muidugi disklahvi ei saa, sest see on vabatehnika. Ja see rada on ka
selline lihtsama profiiliga. Esimesed paarkümmend kilomeetrit on üle järvede, siis vahepeal on üks tõus, natukene pikem, siis on üks keerukas laskumine ja siis ongi natukene maad ja ongi finiš. Ja seal on ka neljapäeval on öömaraton pealampidega 17 kilomeetrit, see läheb siis Silverpassi arvestusse. Ja, aga seal on üks huvitav video, mida mina olen näinud, võib-olla teised näevad ka, nii et võtame, vähemalt räägime, et see ei ole nii hirmus, kui see videost paistab, et seal on, mis oli mõrtsuga laskumine või? Ei, see on Padjamägi. Ta on selline lai mäenõlv, laskumine nagu järve peale. Kiirused võivad suuremaks minna, aga seal on palju puid, puude vahelt läheb rada läbi ja siis puude külge on oranžid suured matid pandud nagu padjakujulised. Ja sellest on ka see nimi tulnud, Padjamägi. Neid looduskaitse ei luba neid puid maha võtta ja siis sellepärast on neid puid seal palju. Ta on selline, mis on ära sahatatud, et tagantpoolt tulijatel ei ole võib-olla seda lund nii palju, et siis seal võib tulla kukkumisi ette ja sellepärast neid videosid tehaksegi. Vaasalopetil on ka tuntud paar laskumist, mis on iga aasta YouTube'is uued lood tulevad, et nii ka selle Padjamäega. Nii nagu Tartu maratoniski üks aasta sõitis ju keegi jõkke. Et lihtsalt see mägi ei ole seal kindlasti nii hull, kui ta endast videotes paistab. Jah, eks neid kukkumisi lihtsalt võimendatakse üle. Ja maratonidel on lubatud alati suusad alt ära võtta, kui on sellised keerulised laskumised või ohtlikud laskumised, et seda ohtu ei ole, et saate mingi disklaafi, kui võtate ära. Ja Vaasalopetil oli sellel aastal, olid kohe sildid väljas, et siin on lubatud suusad ära võtta ennem laskumist. Nii, edasi on meil Norra Birkebeiner rännet. See on ka traditsiooniline maraton, mille omapäraks on see, et seda maratoni peab sõitma seljakotiga, mille kaal on 3,5 kilo. Ja see on legendi järgi, et 2 sõdalast päästsid prints Haakoni vastaste käest, et põgenesid koos Haakoniga üle mägede Lillehammeri suunas. Ja et siis sealt on ka see nõue, et see kott peab kaaluma 3,5 kilo, seda kotti saab ise kaaluda, seal on kaalud väljas. Finišis harrastajaid keegi niimoodi väga rangelt ei kontrolli, lihtsalt katsutakse käega, et kuidas see kott tundub, aga eliitsuusatajatel on palju disklaafi olnud, et kott on liiga kerge olnud. Et seda ikkagi tasub tõsiselt võtta. Ja neil on oma nõue ka, mis seal kotis peab olema. Et kuna ta läheb üle mäged, et siis seal võib üleval olla külm, et siis peab olema mingi lisajakk kaasas, kui liiga tuuliseks läheb. Kuna meil praegu, Triinu, aitäh sulle, avas meil siin küsimuste ringi, et kuna see käib selle reisi kohta konkreetselt, et kas sinna saab ka lennukiga minna, et siis küsime selle. Ja lennukiga saab Oslosse minna, Birkebeinerile lennukiga ei saa. Aga Oslosse saab ja Oslost saab kas rendiauto või rongiga Lillehammerisse või sinna lähistele ja siis meil on iga aasta niimoodi olnud, et osa seltskonda tulevad lennukiga ja osa tulevad siis koos minuga bussiga, laevaga Stockholmi ja siis sealt mööda maad. Ja me oleme selle logistika alati ära lahendanud, et see lennukiga täiesti võimalik tulla. Ja suusad ja need võtame mööda maad, et neid ei pea lennukisse võtma siis. Ja ega Birkebeineril on niimoodi, et see on 2 päeval võimalik sõita. See on just sel põhjusel ka, et juhul kui ilm ära keerab, et siis saab ikkagi sõidukirja, kui juba nii kaugele on tuldud. Et reedel on sõidud ja laupäeval on sõidud. Põhisõit on laupäeval. Ja Birkebeiner kuulub ka sinna skiklassiku sarja. Vaasalopet kuulub sinna ja veel teisi maratone, mis Worldlopet sarjas on. Sealt on veebiülekanded ja teleülekanded. Ma ütlen teise küsimusega ära, mis juba selle kohta siis on. Triinu, sa oled tulemas, ma saan aru, aga
et kui kiiresti sinna kohad täituvad tavaliselt, et hetkeseisuga meil läks üldse see talvekalender välja nüüd 30. märts, et praegu sellised märtsikuu reisis seal veel ei ole niimoodi, et kohad oleks täis, et jah, pigem kõige esimesena lähevad meil ära alati need, mis on väljaspool Euroopat, sest kõik reisid ikkagi on valitud koostöös teiega, kes te meiega reisil käite, et kuhu järgmisel aastal tahetakse minna, kust on templeid koguda vaja, et siis jah, seal ruumi praegu ilusti veel jagub, aga et kindlasti viimasele hetkele seda registreerimist ei tasu jätta. Nii, järgmine slaid. Jah, meil on juba 10 aastat kogemust Worldlopeti sarjadele reiside korraldamisega, Worldlopeti maratonidele reiside korraldamisega. Mõned maratonid tegime ka koroona ajal, mis läksid virtuaalsõiduna kirja. Et sisuliselt ühtegi vaheaastat ei ole olnud. Ja siis alates lõppenud hooajast on meil selline meeldiv komme, et kes meiega tulevad enda esimesele välismaratonile või miks mitte ka teisele, ja kellel ei ole veel Worldlopeti passi, et siis nendele me kingime enda poolt passi, et te saaks juba võtta maratoni templeid. Ja selle mina tahaks lisada veel nende tervikpakettidega osas, et meil on tegelikult olnud ka selliseid juhuseid läbi aastate, kus inimesed ütlevad, et kas ma saaks teie kaudu registreerimist, aga ma muidu läheks ise. Et me oleme sellist asja ka vahepeal pakkunud, kui tõesti on koht, näiteks Vaasalopetil juhtub tihti, et meil on kohti, aga näiteks avalikult need läksid kohe juba avamisringiga ära. Et me oleme sellist lahendust ka pakkunud, aga ma kindlasti tahaks rõhutada, et see suurem eelis, kus me saame teid igal sammul aidata, toetada, jagada seda pikaajalist kogemust, teha nii, et teie saate muretult minna, on tegelikult ikkagi ühiselt minnes, et see on meie põhifookus. Ja nii palju veel lisaks, et Vaasalopet ja Marcialonga on need, kus kohad tavaliselt kiiresti täituvad ja kuhu on keeruline peale saada, et siis meil on alati grupikohad seal, et ei pea sellepärast muretsema, et kas saate või ei saa, et meil on tavaliselt alati ette broneeritud kohad. Ja ennem kui me laseme üllatuskülalise eetrisse, ma tahtsin veel öelda, et kes mingil põhjusel ei saa tulla Kanada USA suusatuurile ja tahab kindlasti teha mõnda maratoni väljaspool Euroopat, siis meil on 2026 plaanis teha Austraalia Uus-Meremaa reis, mis toimub augustis ja nagu ma ütlesin, 2027 Vaasalopet China uuesti ja arutame ka seda Argentiina maratonile 2027 augustis minekut. Et siis lihtsalt infoks teile. Ja nüüd tuleb üllatuskülaline. Ja kohe koputab üllatuskülaline uksele, et nagu te näete siit tegelikult ka meie viimaselt slaidilt, siis üks mees siin, kõige pikem mees Jüri kõrval, Rasmus Kage, üllatas ka meid nii toredasti ja armsasti eile ja ütles, et ta tuleks hea meelega jagaks ka mõni minut oma kogemust. Nii et kas sul on heli, Rasmus, ka peal? Ma võtan kohe selle ekraani eest ära. Mul on heli peal, ma ei tea, kas te kuulete mind. Super, hästi kuuleme sind. Et ma arvan, et spetsiaalselt välja. Ja, et leidsid üles. Et võib-olla lihtsalt tutvustuseks korraks, võib-olla ma arvan, et kõigil on tuttav Rasmuse nägu pealtnägija aegadest. Ja olümpiaülekannetest. Ja olümpiaülekannet, tõesti, sa oled olümpiaülekandeid ka teinud, või? No kunagi ammu ja võib-olla ühe korra. Kahes, jah. Aga täna ta siis tegutseb aktiivselt Agenda PR ühe eestvedajana ja tegelikult aitab meie valitsusorganisatsioonidel ja Eesti ettevõtetel selgemini välja öelda, mida ja kuidas nad teevad ehk kommunikeerida täpsemini. Aga meiega ta on käinud mitu maratonis ja siis oled käinud? No täpselt, no ütleme tegelikult ikkagi rohkem, et kui Worldlopeti kõik 10, 2 klassikeri ehk et Swedish klassiker ja German klassiker, pluss ikkagi ju midagi veel, et me Jüriga tegime eelmine aasta ju selle Genfi rattamaratoni ja siis me oleme käinud ju noppimas siin seal üht-teist veel. Et ma arvan, et see on olnud üks väga äge sõit alates 2013. aastast alates. Et ma olen, miks ma siin ka nõustusin nagu isegi nagu küsimata osalema on see lugu, mida me eile just Kristeliga arutasime, et
et mille nimel me elame või miks me neid asju, mis me üldse nagu tahame elust, et elamused on ju need, mille pärast on põhjust pingutada, et see 10 aastat Wordloppeti sarjas oli minu jaoks ikka selline nagu kustumatute, unustamatute elamuste kaskaad. Et ma tõesti igatsen taga ja ma olen isegi natukene kahju, et mul see Wordloppet on nüüd tehtud ja ma iseenda peas mõtlen, et ma nüüd klassika suusatamise kõrvale tõstnuna proovin hakata vaba sõitma, et teha vabas ka üks pass ära. Aga eks paistab, vaatame, kuidas elu, kuhu ta viib mind. Ja mis on oluline rõhutada, et ma panin suusad alla esimest korda elus 2012. aastal. Aasta enne, kui ma, põhimõtteliselt samal aastal, kui ma esimese Tartu maratoni läbisin. Ehk et kui siin kohe koputada kellelegi südamele, et see on mingi meeletult raske, ongi meeletult raske mingis kohas. Aga tegelikult tervisesportlane teeb selle läbi ja tervisesportlane, mitte lihtsalt ei läbi, vaid mis on kõige olulisem ongi minu jaoks see, et see on olnud kõige ägedam sporditurism, mille osas lihtsalt vahepeal sõidetakse üks maraton. Aga kuna me siin ennem käis ka läbi, et kuskil on niisugused keerulised laskumised ja et kuidas sina hindad näiteks maratonidega võrreldes üldse välismaa radasid, et kas sulle tundub, et need on kuidagi oluliselt keerulisemad või? Kõige raskem maraton, kõige raskem 10 oli minu jaoks König-Ludwiglauf, mis on täiesti lauskmaa, täielik lauskmaa. Aga selle maratoni häda oli see, et samad hommikul sadas maha 27 sentimeetrit lund ja me olime suusad määrinud hoopis teistmoodi. Ja see lumi sadas ja sadas ja sadas ja terve lihtsalt maraton sadas lund. Ehk et see osutus, mul lihtsalt niimoodi pakkis, et kui sa võisid ükskõik mida teha, suusk oli lihtsalt nagu kogu aeg klots selle all ja see lauskmaal põllu peal suusatamine osutus, ma võiks öelda, et peaaegu et üks kõige raskemaks katsumiseks üldse. Loomulikult Marcialonga laskumistest oluliselt keerulisem oli see ikkagi teisipidi nagu ekstreemne kogemus, et kui sa pead sõitma kunstlumerajal, kus päike paistab, inimesed grillivad palja kõhuga suusaraja ääres, sest õues on +12 on ju. Et siis on nagu natukene keeruline seal, kui sa ei oska tehnikat, et siis võib-olla ikkagi nagu pressida ennast mööda seda kunstlumerada. Aga jälle see oli see minu viga, et ma tegelikult ei teinud piisavalt põhjasid ja käisingi ikkagi lihtsalt nagu suusatamas, nagu tervisesportlane. Nii et oleks rohkem pingutanud, oleks olnud lihtsam, aga jälle ma ei läinud sinna midagi lihtsalt otsima. Aga Rasmus, milline on see maraton, mis sulle kõige rohkem meeldis, kuhu sa tahaks kindlalt tagasi tulla? Hästi huvitav, kui sa niimoodi küsid, on see, mis mulle, loomulikult võib-olla see on emotsionaalselt, lihtsalt on kaks asja, eks ju, et Tartu maraton loomulikult kodurada, Tartu maraton on imeliselt korraldatud ja super hästi tehtud ja väga hea rada. Aga viimane Ameerika, kus ma ka selle medali sain, oli ju uskumatult äge reis täiesti pärapõrgusse Ameerika tagumisse otsa. Aga rada, imeilus. Parkmets, pöögid, mis see pikkus on seal? 50 või? 53. 53, midagi sellist. Imeilus mets, imekaunis loodus, 66 tõusu ja 63 langemist. Selline nagu niimoodi, kogu rada käib niimoodi. Mõnusalt liugled. Super ilm, super lumi. Sõidad niimoodi, et sa nagu päriselt naudid seda suusatamist selle maksimaalselt parimal moel. Ma mäletan, sa iga lumiseks seal. Vist oli, jah? Kas ma kukkusin või? Jah. Jah, õige. Aga kui sa niimoodi küsid, et mis on olnud võib-olla kõige nagu ägedam maraton, siis loomulikult Marcialongast ilusamat ei ole olemas. See on lihtsalt nagu ebamaiselt äge. Engadin loomulikult Poola oli üllatavalt äge. Poola oli muidugi ka sellepärast äge, et kõik see sinna sõit koroona ajal, kogu Euroopa oli lukus, me sõitsime pisikese bussiga 6 inimtühjas Euroopas kuskile maratonile, kus oli lihtsalt lendstart, mingi sõitke. Nagu lihtsalt puhtalt loona. Ja Vaasaloppet, ma olen 2 korda Vaasat teinud, et esimene oli päris raske, aga teine, tõesti jälle, seal mäe peal jõuad sinna selle imeilus päike.
paned ühe korra paugu keppidega vastu maad ja siis libised kilomeetri. Et noh, see on imekaunis, imemõnus, kui suusk on hea. Ma tõstaks ütleme, mis oli üllatavalt võib-olla üllatavalt selline raske oli Trans-Jurassen. Et see oli selline -7 start ja +12 finiš, kus vahepeal lihtsalt lumi sulas, nagu nii soe oli, et vale riietus, vähe juua ja kehv tehnika lihtsalt tegid sellest sellise põrgu. Kuna me sellest rääkida, see on Prantsusmaa ja vabatehnika, eks? Seal on klassika vaba mõlemad. Aga jälle väga ilus samal ajal, eks ju, et üldse nagu ei saa öelda, et ei läheks või ei teeks. Aga kuna igas riigis see on ikkagi, me läheme ka nagu reisile, eks? Et see ei ole ainult see, et me läheme maratoni, seal on alati, Euroopas on siin nagu nädalavahetuse lõpureisid on need tavaliselt ja mujal kaugemal sa näed ikkagi nii palju rohkem, kui me läheme täiesti teise kultuuri, Hiina, Jaapan või nagu sa tõid näite Argentiina, eks? Et mis sulle on nagu jäänud just maratoni väliselt sealt nagu meelde selliste ka siis elamuste pagasisse? Okei, sellised hetked, mis näed? Ei no, vaata, minu jaoks siin ongi, ma ju ei tea, kes need kenad inimesed on, kes siia kõik kogunenud on, et kui suured spordihärjad nad on, et mina ei ole kunagi läinud ühelgi maratonis sporti tegema. Et see sport on olnud ikkagi selle asja kuidagi selline, üks põhjus, mille pärast pingutada juba ikkagi kevadest alates või läbi suve, et oleks nagu mugavam stiimul, siht. Aga see minu jaoks on ikkagi kõige rohkem olnud see selline sõprade ühine pingutus, ühise põneva elamuse nimel ja kogu see seiklus alates sellest, et me kohtume Tallinnas selles bussis ja siis me hakkame minema kuni sinna, et me lähme Tallinnas lahku, kas lennujaamas või siis seal bussis. Et kogu see nagu see lugu, et see on nagu, see lülitab välja, et see on teraapia, see on puhkus, see on vaimne rännak kuskiltele teistele radadele, et see on see, mida ma seal olen käinud otsimas. Ja kui sa nüüd nagu küsid, et milline koht, mis asi, siis igal maratonil on neid restorane, ma mäletan siiamaani, kui me käisime seda, võib-olla selle elamuse mõttes oligi nagu äge oli, näiteks see, mis seal Austrias oli meil see? Dolomitenlauf on ju. Kihvt spa, super ilus koht, kõik need 2 päeva enne seda suusatamist seal kuskil kohalikel laskesuusaradadel ja see kõik see saunad ja vannid ja restoranid, täpselt samamoodi kõikide nende teiste maratonide juures. Või ka lihtsalt oma sõpradega sõitmine pikal teel Vaasa-Lopetile Stockholmi maratonilt, mis on kokku vist 6 tundi või? 5-6. Ja 5. See on lihtsalt sõpradega lamisemine autos, bensujaamades peatumine, millel on täiesti uskumatu oma väärtus. Ja muidugi loomulikult, mida ma kõikidele spordihärgadele tuletan meelde, et omaette elamus on loomulikult see teiste spordihärgadega kohtumine vahetult enne maratoni, kui hakatakse rääkima, kui lihtne see kõik on ja mida tuleb täpselt alla määrida ja selline üksteise selline motiveerimine ja demotiveerimine ja üles utsitamine ja alla utsitamine ja see on omamoodi selline põnev sport selle kõige juures. Aga kui sa mõtled nüüd tagasi, sa ütlesid, et sa alustasid, millal sa suusatamisega alustasid? 2012? 2012. Ma tegin triatloni 2011, hakkasin üldse sporti tegema elus. Ja 2011 triatloni järel läksin esimest korda üldse suusatrenni, panin esimest korda elus suusad alla. Ja siis me läksime Tartu maratonile ja siis Roald tõmbas kohe Vaasa otsa ja siis oli juba Finlandian Hiihto, kus ma kohtusin telemajast välja astudes Jüri ja Kristeliga ühes bussis ja sealt algas minu seiklus teiega. Et tänu Jürile enne kõike ma olengi kõik need maratonid läbi teinud, et maailma 5349 inimene, kes on saanud endale selle medali. Kas me ütleme sulle ka selle ägeda fakti, et eestlased on kõigist kogu maailma riikidest number 1000 elaniku kohta, kes on siis kõige rohkem passe. Ja maailma noorim tüdruk, 14-aastane, kes saab nüüd Islandis passi, asub ka Eestis või elab Eestis.
väga äge. Nii et sa oled ka sellele suure panuse andnud. No võt. Kuna meil on siin küsimuste kastike ka, kas keegi tahab midagi Rasmuselt küsida tema kogemuse kohta või me läheme Rasmuse mõnusalt oma perega aega veetma? Kas sa oled suutnud oma lapsed kasusradadele vedada? Ja, sel aastal käisid, ega siin Pirital ju oli ainult sel aastal vist oligi see üks mingi väike ring, aga sel aastal tõesti esimest korda ikkagi päriselt läksid nagu ise suusatama, tahtsid klassikat suusatada. On tore kuulda. Aga mulle tundub, et meil praegu küsimusi hetkel siin sulle ei tule ja kui tuleb... Kõik on aru Rasmus saada. välismaratoni tegid. Rasmus on mitu välismaratoni läbi 10. teinud, 10 tänaseks. No me ütleme, et Tartut 2 korda, Vaasat 2 korda ja siis ülejäänud seal need 8 siis erinevat. Finlandia, Dolomiite, Marss ja Saksa. Ja Sten, Ameerika, Poola. jah. Mõtlen teisel kontinendil. See oli Ameerika. Okei, Ameerika. Sa Kanadas ei käinud? Kanadat me ei teinud. Okei, USA tegid. Okei, 220 kilomeetri infot me räägime pärast poole, siis kui... Ainult hulludele. Aga me oleme tõesti super tänulikud, et sa niimoodi laupäeva hommikul meiega siia tulid. Suurima hea meelega. Ja sa võid öelda nüüd, mis su järgmine maraton on? Oh jumal, ma ei tea. Ma just eile rääkisin mingite inimestega Kuldmuna galal Väterrundenile minekust ja kõigest sellest, mis on ratastega seotud. Et ma arvan, et need selleaastased sportteleveli rattamatkad on võib-olla üks siht. Ja tegelikult seal valikus on veel mitmeid asju, mida tegelikult tahaks teha, kui oleks aega. Kui oleks ainult aega. Ei, ma mõtlesin vabatehnika, et sa pidid vabatehnika. Ei, ma ei hakkama kõigepealt sõitma seda vabatehnikat. Vaatame edasi, mis see nendes maraton. Ma mõtle, kui tore, et täna hommikuks tuli lumi ka maha, kui me tegime suusa webinari. Võt, okei, kuule, aga suured tänud sulle. Edu, jõudu ja nautige päriselt seda, mis teil ees seisab, kes alles on selle teekonna alguses, et see on tõesti väga vahva sõit. Ja suur tänu sulle. Nägemist. Me võtame siis nüüd ka siin mõned küsimused, mis on veel tulnud ja kellel on veel küsimusi, siis julgelt kirjutage, nüüd on see hetk. Räägin kohe vastuse ära. Oota, aga ma võtan järjest siit. Esimene on siis, kas lühimaratonid on päeva korras, küsib Linda, et kõigil maratonidel on täpsemalt sellest. Jah, igal Worldtopeti maratonil on poolmaratonid ja kui me kuhugi reisi teeme, et siis nad toimuvad samal päeval, et kõik saavad osaleda poolmaratonidel, kes soovivad. Et see on alati tehtav. Siis järgmine küsimus on määrimise kohta. Et mis me oleme alati soovitanud, libisimine Eestis alla panna ja siis pidamine koha peal. Koha peal Expol on alati korraldajatel on määrimisteenus, see on küll tasuline, aga alati saab koha peal lasta suuski määrida. Ja sageli meil on grupis mehi, kellel on omal väga hea määrimiskogemus, me oleme saanud abi ka oma grupi seest, kes on pidamist pannud. Kui Raul on olnud meiega laagris, siis Raul on aidanud määrida, et määrimise taha ei ole siiamaani kunagi kellelgi midagi jäänud ja mõnel maratonil, välismaratonil on meil ka kohalikud koostööpartnerid, kes aitavad meil suuski määrida, näiteks Vaasa Lopetil. Ka Marcel Ongal on olnud meil Mapluse esindajatega koostöö varasemalt ennem koroonat, kui nad aitasid meil määrida, et saame alati lahendused. Ehk siis üldine kokkuvõtte vastus sellele on see, et alati on meil see kirjas, kuidas see määrimine toimib, kas on enne soovitus, kas midagi saab koha peal, et see kunagi ei jää meie poolt katmata lahenduseks, et see on alati see soovitus sinna juurde öeldud. Aga nende lühimaratonide osas, Linda, kas sa tahtsid midagi veel täpsemalt, et igal maratonil on olemas lühidistantsid ja
oota, siin on veel vahepeal. Mhm. Igal maratonil on olemas lühidistantsid ja need kõik lähevad siis samamoodi võrdlõpete passi arvestusse, lihtsalt see nimetus lihtsalt üle öelda veel on siis silver ehk siis hõbe pass nii-öelda tõlgituna on siis see, mis on nagu lühimaratonide oma ja kuldpass on siis Goldmaster on siis pikkade distantside oma. Aga mis siis saab, kui sa teed mõne, nagu näiteks mul on mõni on lühike ja mõni on Ja pikk? ma tahtsingi rääkida, et see on niimoodi, et kui sa tahad Silver Passi täis saada, et sinna Silver Passi võid ka mõne pika maratoni panna. No selline küsimus on tegelikult juba tulnud, et kuidas Ja, lähevad ja, siis, kui ja, et siis on üks pass või? Ei, see on Silver Pass, et noh, ütleme, et sul on 6-7 lühikest maratoni tehtud, sa tahad passi täis saada ja sul on olemas mõned pikad maratonid, sa saad sinna lisada, aga ta on ikkagi Silver Pass. Et Gold Pass või see tavaline master, seal peavad olema ainult pikad. Ja Liisa-Lotta, vabandust, et sinu küsimus vahele. Jah, kogu see vestlus meil siin on salvestatud ja me saadame selle lingi pärast teile järgi. Kas on kellelgi veel mingeid küsimusi? Meil endal oli kaasa maratonide kohta just võib-olla siis infoks veel, et meil on alati oodatud kaasa elajad, et mõnel maratonil on neid täitsa nagu kohe omaette hulk, kes siis maratonidel ei osale, aga käivad näiteks mingites kohtades on ju tegelikult olemas ka eraldi mäesuusakeskused, kuhu saab ka perega kaasa tulla, et samal ajal siis nädalavahetust veetma ja kellegile perest kaasa elama. Et see on ka meil alati, et kui meil ei ole seda kuskil paketi juures väljas, eraldi näiteks hinnapaketina, et siis seda tasuks alati, ja sellele juba Liisa-Lottale juba vastasin, et siis tasuks alati küsige meie käest otsa üle, et seda me alati, see on ju tore, kui saab üksteisele kaasa elada. Ma mõtlen, kas meil oli endal vabatehnika ja klassika, sa vastasid ja kui keegi tahab veel midagi küsida, siis meil on veel 11-ni aega. Kui ei taha, siis me võime natukene, mida sa tahad, Triinu, teada täpsemalt üks küsimus tuli 220 kohta. Kui palju on aega USA-Kanada reisil niisama suusatada? Tähendab, siin ilmselt on mõeldud seda aega, millal maraton ei toimu. Yeah. Et jah, põhimõtteliselt Kanadas on niimoodi, et reedel saab suusatada, sest me jõuame neljapäeva õhtul sinna võistlus toimumas paika Ottavasse. Et reedel on terve päeva aega suusatada. Esmaspäeva hommikul stardime sealt ära, et siis esmaspäeval enam ei saa. Ja American Birkebeinerile me jõuame ka neljapäeval kohale, et siis kui sa ei soovi sõita nagu poolmaratoni, et siis reedel saab sõita niisama ka, et rada on avatud kõigile suusatajatele. Aga see on pigem ka nagu üldine tegelikult see, et enamus Euroopa maratonid me lähemegi ju neljapäeval ja esmaspäeval tuleme. Reedel läheb, kui ei lähe just Engadin näiteks varem. Et need on Euroopa puhul, aga jah, kui on välismaal kaugemal, et siis on meil pikemad reisid, et jääks ka ümbrust avastada, aga ikkagi seal on ka tõesti, et suusa mõttes vist on sama, et sa saad päev enne sõita ja rohkem pikemalt. Jah, tavaliselt koha peal ikka saab varem ka sõita. Ja, et trenn tuleb ikkagi Eestis ära teha või kusagil mujal riigis. Kui tahate, võite veel mõne küsimuse või panna siia ja kui tekib veel ka hiljem, siis julged kirjutage selles suhtes Jüri, ma panen selle aadressi siia, Jüri aadressile, kus te saate oma küsimusi panna. Kui tahate või tekib üldse teil mingeid lisaküsimusi veel, mida ei tahtnud äkki siia kõigi ette panna, et siis sellele aadressile ja 220-st me võime paar sõna rääkida siis, et 220 kilomeetrit, mis sellel aastal, kuna lumeolud olid nii kehvad, siis rada pidi muutma ja lõpuks inimesed tegelikult, kes osalesid ka sealhulgas Jüri, ei teadnud tegelikult rajal olles ette, et see rada on 10 kilomeetrit pikem. Kui nad jõudsid finiši, siis oli rada 230. Et need haagid olid sellel korral päris palju neid ikkagi. Jah, mõnda lõiku muudeti, sest mõnes kohas ei olnud piisavalt lund või mõni koht ei olnud läbitav. Järvedel oli paraku vesi peal mõnes kohas ja jälge sinna ei saanud teha, sest seal oli kõva jää või siis vesi, et siis tuligi sõita nagu lihtsalt näidatud suunas.
ja võib-olla täpsustuseks, mina ei ole seda sõitnud, Jüri on seda 6 korda nüüd sõitnud, eks. Et see tundub, mulle isiklikult tundus see külje pealt vaadates või kõrvalt olles seal aastaid nüüd kaasa elanud, on mul teine arusaam, aga alguses, kui ma polnud kohal käinud, siis ma mõtlesin, et issand, see tundub ikkagi mingi hullumeelne asi, mida inimesed teevad, et kas see on üldse nagu tervislik, et see on nii pikk ja et kui sa vaatad tegelikult nüüd, kui ma olen seda kõrvalt näinud ja kogenud, et tegelikult keegi inimene ei tule sinna. Nad lähevad sinna, seda kutsutakse ka, et see on rohkem nagu seiklus, siuke tunne, nagu sa läheksid kuhugi polaarretkele, et siis need inimesed, kes sinna tulevad, on tegelikult alati selleks trenni teinud, et see ei ole kellegi jaoks mingisuguse väga viimase piiri peal, et sa lähed seda avastama, matkama, pigem vaatama ise, kuidas ma sellega hakkama saan, et nende väljakutsetega, mis seal rajal siis ette tulevad. Jah, ta on täiesti teistmoodi. Jah. Et keegi ei lähe sinna, ma ütleks, võistlema välja arvatud seal mingi võib-olla. Nii, kas me võtame kokku, tahate te midagi veel, anname teile viimase võimaluse küsida mõni küsimus veel. Kui küsimust ei tule, siis meie oleme väga tänulikud, et te veetsite selle hommiku meiega. Olete kõik meiega maratonidele kaasa oodatud ja nüüd meil on viimane aeg, loomulikult lüürides meelde, ma unustasin analoosi. Jah, no seda näitasin. Jah, tänan sulle. Et me teeme niimoodi, et kuna Triinu on esitanud kõige rohkem küsimusi, siis loosime esimesena välja suusajaki, siis Triinu, palun kirjuta meile kasti, kui sa oled veel siin, 1 number 100-ni, sina saad teise öelda, ära muretse. Nii, Triinu, mõtle sina oma number 100-ni, 44 ja meil on nii, 44. Liisa, Lotta, Kaivo. Me kirjutame sulle, sina said auhinnaks endale Sporttraveli suusajaki ja küsime sult selle numbri. Ja teine oli meil siis suusatreening Raul Ollega järgmisel talvehooajal ja Jüri, sinu number, palun. 14. Ja mul on siin selline list meie tänastest kõigist osalejatest, nii et teeme vana Bert Seersant. Ma ei tea, kas sina oled siin, Liisa Otta oli, aga kui Bert ei ole, siis me kirjutame, on Bert olemas. Ja, on olemas. Okei, Bert, sina saad Rauliga trenni minna järgmisel talvehooajal, et kogu info saadame teile siis sinna meilile. Vot nii, aga me suutsime ka üsna täpselt graafikus olla. Ja mina arvan, et tahad sina veel mingid lõpusõnad öelda? Suur tänu, et kuulasite meid ja selle tunni meiega veetsite, et vaadake meie kalendrit ja kui teid tõesti huvitab mõni talvereis, et pange ennast kirja, et ega siin oodata ei ole mõtet, sellepärast, et kui kohad on täis, siis nad on täis. Meil on paraku jäänud inimesed liiga hiljaks oma otsustamisega ja on jäänud ootelisti. Et kui teil on kindel soov tulla, siis andke teada. Ja ma tahan öelda veel selle, sulle oli ilus kokkuvõtmine, et me oleme nii palju kuulnud seda, meil on tegelikult rohkem kui 12 erinevat liikumisviisi üldse tegelikult kalendris lisaks suuskadele ka, aga et üks see mõte võib-olla, mis võikski siia jääda, mis me oleme kõigi oma reiside puhul kuulnud, et kui ma panin ennast kirja näiteks aasta enne, siis mul oli mingisugune motivatsioon ka nendel hetkedel, kui ma tundsin, et ma ei jõua trenni, siis mul oli mingi siht seal silmes, mille nimel ma teadsin, et ma treenin mingi tõuge siin enda sees, et see oleme vähemalt tagasideks, et seda meie need suusa ja üldse spordireisid on andnud. Aga aitäh teile ja ilusat nädalavahetuse jätku. Kui palju Jüri trenni teeb, nüüd sa pead hakkama seda rääkima. Aga tead, me vastame need... Triinu, ma ütlen sulle pärast helistan. Ta helistab sulle, aga me vastame need teile selle veel lühidalt siis Jüri Tausta meili sellesse viimasesse kirja, kus me paneme ka salvestuse. Nii et suur aitäh teile, ilusat nädalavahetust, liikuge, suusatada täna ei saa, aga midagi toredat saab ikkagi värskes õhus teha. Nii et tšau meie poolt. Tšau.